Karbia kay pangtang nang ma. Karbia kay pangtang nang ma. Hojai long rialong karbi atum Bharat Swadin kilonganin kan malong pensi kabuchi dun lapen banga khai anglum dudun kok pusita pinyar ni ata karbi alam alamet jutang jubat chipagir vela pinpurmi Hojai long rialong rong pre choksi susi karbi arong do bonta isiming do alama bangki Bharat Swadin kilong ningkan choksi ke baner ke aningkan tenget ba karbi anglong lapen di mahasaw angkan akarbi atum ST status long nila laban kape kaya kisong dopit lang. Las lahar sonsuri kisong pen kijong Japan na pen angwi si dopen kasisong Japan patini. Hojai District along kedo rong kretok siya raratu chingrumsi. Laskar pathar karbilong siki community hall along. May inibansi All Assam Karbi Youth and Students Union Hojai District Committee mahang kipathekpon. Ilitum dak loskor pathar karbi rong sopialong All Assam Karbi Youth and Student Association Committee District Committee ke sengkon alang litum President Penjenglok Chunbang Penjenglok alang litum member Bangkoira Thongke Bangkoira ke Thong a member ke sengkon nilitum dok adok kave kacetong arat ate tumhanata ningarong pen support tunlo ningarong pen jekroi tunlo la se alang litum funding jethe alang litum Central Committee All Assam Central Committee heri Student Youth Association alang litum pen cerap ciri pen litum dak plan ke doa kar bia tum phan kitu kelak ahin an koson ma ke mi ponsen ye phan ke langponi ke langponi ba kachari pon thegi phan sin litum ahin pen da cerap ciri tun ko pen cari pon thekbo lang Bangso Mailong All Assam Karbi Youth and Students Union Central Committee Chief Advisor Matik non-head Jong Kipang Dakpon Karbi Welfare Autonomous Council CM Dr. Star Singh T. Lapen All Assam Karbi Youth and Students Union Central Committee Maipu Chandra Singh Rongpi Dun Maipu Serbin BP Lapen Kongchunbang Ananta Milik Rap Kongchunbang Piren Singh Inti Lapen Karbi Welfare Autonomous Council Member Baliram Rongpar Binong Kirinti, Monsing Crow, Rajib Pator, Mina Terangpi Lapen, All Assam Karbi Youth and Students Union, Morigaon District Committee, Biswana District Committee, Nagaon District Committee, and Parta. Tiongdong, Kethe Kidingatum, Chitongdungsi, My Miss Senpen, Pachimpon. Aprang peta dak ha heri ningkan aprang pen dan litum dak cubuti sonsese ladak kedo karbiarong niltum non achicini 17 more than 70 athak arong karbiarong do lasi laso karbiarong along tin kedo karbitum ta bangakhaya long si chejok dun lut kedo tunang kisung kelak ason dadopik obhab obijog dadopik nilitum kelong dunde sarkar hin kelong dunde hin ta nilitum dopik lasi kisung kelaka hin anson anta ilitum non kesengpon alang litum Karbi Student and Youth and Student Association alang litum si cari pon celompon pension litum lason pisporap ke kisung kelaka son anta awal sai pipon theko ba cari pon theko pusil litum ning chethe dunlo alang litum News Report KTV News